tengslanetti sem sagt sem maður myndar hérna og maður fær í svona námi ég myndi segja var jafn mikill þáttur og svona þekkingar og svona tæknilegi þátturinn. Mér myndast persónuleg sambönd sem að byggjast upp í kringum traust og samskipti sem að snúast það að kenna hvort öðru, byggja hvort annað upp, deila reynslu hvort annars. Þannig að hér verða til sambönd sem að ég eftir að endast okkur mjög lengi. Yeah.